La vie est dure parfois. Vous avez eu une journée fatigante, des rendez-vous à la chaîne, des heures dans les transports en commun. Ah, c'est bon de se retrouver en famille. Putain, offrez-vous un ascenseur. Le barbu, lui, c'est Pierre, mon beau-frère. Ma mère, Françoise. Tu huiles bien le couscoussier, tu verses à la semoule. Et ma sœur Babou. Ma sœur, quoi. Qu'est-ce que tu fous? J'essaie de penser à autre chose. Si tu veux penser à autre chose, t'as qu'à mettre le couvert. Le pingouin avec le trombone. Coucou. C'est Claude, le meilleur ami de la famille. Et la bombe, là, c'est Anna, ma femme. C'est la seule femme que je connaisse qui a commencé à fumer pendant sa grossesse. C'est mauvais pour ton fils. Eh ben, tu lui diras tout à l'heure. Mais il risque d'être tout petit. Eh ben, il sera jockey. Ah, mon fils, regardez, il a les yeux de son père. Alors, est-ce que vous avez des idées de prénoms? On en a même une assez précise. Et alors, c'est quoi? Qu'est-ce que c'est? Ce qui est bon en famille, c'est qu'on peut tous dire. Ça vous a pas plu, alors? Mais t'es complètement folle, ma pauvre fille! J'ai pas de cours de prénoms à recevoir de quelqu'un qui appelle ses enfants un Paulin et Myrtille! Stop! Stop! Bon. Stop! Reprenons avec calme et sérénité. Hello, my darling. T'es content, toi? Ben voilà ce qui se passe quand on choisit un prénom pareil! Arrête, Pierre, maintenant, stop! Salut, maman. Écoute, très très chouette. Tu serais généreux parce que t'as offert un iPod à Myrtille pour ses 4 ans? C'est sûr que les morceaux de bois, ça a pas dû te ruiner. T'étais un mi-cadeau, connard! Tout le monde s'est régalé? Non, mange, chérie. Ta gueule! L'ambiance était très bonne, oui. Tu penses que je suis homosexuel, c'est ça? T'as toujours été célibataire. Tu vis dans le marais. Tu fais des manucures. T'écoutes Étienne Dao. Étienne Dao, putain, Claude. Va, Nina! Oh, Nina! Babou! On comprend pourquoi les bédouins mangent sans leur femme. Hello, my darling. Oui, j'ai suivi ta recette, oui. J'ai le plat entre les mains, il ne reste plus de miettes.